Masu bagi harau betul. Kau nak tidak? Ayah. Đang thử máy bay, đang thử máy nữa. Đúng đi nãy hả? Đi xí rồi hay mà thuê đi thường. Maya makoy hale yumda haraw na angang su mamasu ekdam healthy ni. It's my birthday. Yes, ni tegi pok numit ni. Mani, foto apa hei bering? Asyik ada mau kamu sih tak? Wait, songido shokan shokan. Luhong matung ay ahan birthday celebration tawbani maga punna. Ado yamna pitna tawkre mana sum macha oina surprise oina plan tawbani. Aigi wish yam sangman khare thungwa thungdaba yamna ni khare handa chaise kari oibadi khangde Nanti tu mulai ro. aigi birthday numit se yamna hectic day oigare haiduni aigi birthday su leiba angangi sosti su leiba school su chatpa uff ai kamai manage to ya dai da khangi Mani foto mobile tu. Nanti. Mani cak apa ni? Ma, ayah dah dah kau pun dah kapte ma. Ayah? Video ni betul deh, dan hang dulu. Hare Krishna, Krishna. Ini macam mana di bawah? Nak mobile ni macam mana tu nak? Asyik ini mobile, yang dulu ni mah mobile ada hidup dia. Make हुआ है ना. Mana? Pura-pura main dalam air. birthday su yamna hatu nangdre haina tawbani ko adi akhoi angangi sosti taba si numisida aduna asigi pot loiraga akhoi yumdam chattunya bai gi sosti gi sinba langba yawba ado ade yamna marang khangidre ba handaki year se kai haini gyan ta da year hai tare egi punsi gi haide handaki year se egi oina di event na thallabi year ni hai tare December se yore edna ko December se kamai yore hai se ei handaki year se di gyan menam ta gidre ado chahi su sum loire and then mi ka masu eiga thengnare kyamsu chatkhre de anova su air doire haide mongi feeling ni ko handaki chahi se ei life ta
ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂ ꯆꯠꯂꯅꯤ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯁ꯭ꯋꯁꯇꯤ ꯄꯨꯖꯥꯁꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯌꯦꯡꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯑꯩꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯩꯅ ꯈꯔ ꯉꯝꯖꯕ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯈꯔ ꯑꯗꯩ ꯏꯃꯥꯅ ꯈꯔ ꯂꯧꯕ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯀ꯭ꯂꯤꯞꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯩ ꯍꯥꯞꯆꯔꯛꯀꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯌꯦꯡꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ओम पृथिव्यै नमो ओम प्रकृतये नमो ओम सत्ताय नमो Si may pisa ni mama di lawa. Oh, bom to kadai no. Bom bu thoro. Bom gaya na no phang de. Adam kamu. Oh, no cha tho, no cha tho. Chana loi gido re chana. mai mama na si ten ka pa ho re ai han na si ten ka pa se u ni ko ai na tali ten je kap thu ki doi ne na masi di so dekhai bai ta re ko ho re. Cái nó phải khát tươi sẽ. Ôi mà ako'y matagta. Ako'y matagta. Oh, dere. Manak chang mo ko pa ka. Ơi. Ơi. Kari kapalin no. Pen tharo na. Pen tharo. Ha? Pen thangde. hauji ko wari hore ataki wari loiraga poche yerani ahau thum after that akhoi chak chaminarani haide bhandra taweba sosti numitse Angang nogi video lorke. Kai bungthoi di akhoi bungthoi di. Hero di. Is ngasai degi nini ko wari sanaba phangde thabakta. Papa. Mamu ondoro jike. Ek lota mamu. Aku berapa mau siapa?
ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯃꯥꯒꯤꯅꯦꯕ ꯐꯅꯦꯛꯁꯤꯅ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯐꯤꯗꯨꯞꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯁꯦ ꯐꯤ ꯍꯣꯡꯅꯕ ꯐꯤ ꯄꯨꯔꯛꯑꯒ ꯀꯩꯅꯣꯗ ꯁꯣꯁꯇꯤꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯦꯟꯖꯥꯡ ꯅꯥꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯍꯩꯔꯨꯛ ꯀꯩꯀꯥ ꯁꯦꯝꯕꯗ ꯑꯩꯁꯦ ꯐꯤ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯐꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯊꯣꯟ ꯅꯪ ꯁꯣꯁꯇꯤꯗ ꯅꯪꯅꯅꯦ ꯐꯤ ꯍꯣꯡ ꯉꯝꯍꯧꯗ꯭ꯔꯤꯅꯤꯀꯣ ꯍꯌꯦꯡ ꯆꯥꯎꯔꯒ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯅꯤ ꯊꯣꯟꯅ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯃꯥꯁꯦ ꯊꯣꯟ ꯀꯧꯋꯦꯕ ꯄꯣꯛꯂꯛꯄꯁꯦ ꯃꯁꯤꯗ ꯃꯈꯥꯖꯥꯏꯒꯁꯦ ꯆꯣꯟꯖꯣꯟ ꯂꯥꯎꯅꯅꯦ ꯃꯁꯥꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯔ ꯀꯕꯛ ꯐꯩꯌꯦꯕ ꯑꯗꯣ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯀꯤꯂꯣ 4ꯒ ꯒ꯭ꯔꯥꯝ 200 ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯄꯨꯕꯣꯛꯁꯨ ꯌꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯣꯏꯒ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯄ ꯄꯥꯔꯇꯤꯒ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯃꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯨꯂꯞ ꯑꯗꯣ ꯍꯌꯦꯡ ꯊꯣꯟ ꯆꯥꯎꯔꯒ ꯌꯦꯡꯖꯅꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯣꯟꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯀꯦꯔꯦꯛꯇꯔ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯃꯥꯁꯦ ꯁꯨꯝ ꯇꯨꯝꯅ ꯂꯩ ꯇꯨꯝꯕꯗꯒꯤ ꯍꯧꯗꯣꯛꯄꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯥꯁꯦ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯁꯦꯝꯃꯨ ꯑꯩꯅ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯦꯗꯤꯠꯁꯨ ꯇꯧ ꯉꯝꯗꯕꯁꯤꯒ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠ ꯂꯧꯍꯧꯔꯣ ꯋꯥꯎ ꯃꯥꯃꯣ ꯑꯅꯤꯅꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯔꯤꯁꯦ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯀꯩꯀꯥ ꯌꯦꯡꯉꯤꯁꯦ ꯊꯣꯟꯒꯤ ꯃꯥꯃꯣ ꯃꯇꯅꯤ ꯑꯩ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕꯅꯤꯀꯣ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡꯒꯤ ꯁꯣꯁꯇꯤ ꯄꯨꯖꯥ ꯌꯦꯡꯉꯤꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯉꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗꯗꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯆꯠꯂꯨꯗꯦ ꯁꯣꯁꯇꯤ ꯄꯨꯖꯥꯒ ꯆꯠꯂꯨꯗꯦꯕ ꯁꯟꯗꯥꯗ ꯇꯧꯕꯅꯤꯅ ꯇꯟꯅ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯄꯥꯎꯗꯔ ꯍꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧ 이신 카툰 ꯁꯤꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯁꯇ ꯆꯥꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯧꯅ ꯑꯩꯁꯦ ꯃꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒ ꯆꯥꯕꯗꯣ ꯄꯨꯂꯞ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯁꯨꯝ ꯆꯪꯉꯦ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯊꯕꯛꯅꯤꯅꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯁꯤꯗ ꯃꯃꯥꯅ ꯀꯀꯥ ꯍꯣꯏ ꯚꯥꯏ ꯍꯣꯏ ꯃꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯍꯦꯟꯖꯥꯡ ꯀꯩꯀꯥ ꯄꯤꯅꯕ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯤꯅꯤ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯄꯨꯂꯞ ꯍꯟꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯑꯦ ꯌꯨꯝꯗ ꯃꯣꯏꯅ ꯑꯩꯁꯦ ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯦ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯊꯥꯗꯕꯤꯔꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯕꯔꯊꯗꯦꯁꯦ ꯁꯦꯂꯦꯕ꯭ꯔꯦꯠ ꯇꯧꯔ ꯂꯣꯏꯁꯜꯂꯦ ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯤꯛꯇꯛꯅ ꯑꯦꯟ ꯁꯦꯂꯦꯕ꯭ꯔꯦꯁꯟꯁꯦ ꯉꯁꯤ 2 ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯉꯥꯡꯒꯤꯁꯨ ꯁꯣꯁꯇꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈꯤ ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯍꯥꯟꯇ ꯂꯨꯍꯣꯡ ꯂꯣꯏꯈꯤ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯌꯥꯎꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯟꯁꯦ ꯑꯅꯥ ꯑꯌꯦꯛ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ ꯑꯦꯟ ꯗꯤꯁꯤꯄ꯭ꯂꯤꯟ ꯈꯪꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ ꯂꯥꯏ ꯒꯨꯔꯨꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯅꯤꯖꯔꯤꯁꯤꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯔꯛꯑꯣ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ siga jum thugainabagi ꯂꯝꯕꯤꯁꯦ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯥꯔꯦ ꯃꯁꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯀꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗ ꯂꯝꯕꯤ ꯄꯥꯛꯊꯣꯛꯄꯒꯤꯗꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯈꯔ ꯐꯪꯉꯦ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯦ ꯁꯦꯟꯗꯜꯒ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯅ ꯑꯃ ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯈꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯥ ꯑꯣ ꯁꯤꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯤꯇ꯭ꯔꯨꯅ ꯂꯥꯏꯠꯀ ꯊꯥꯟꯅ ꯈꯣꯠꯅ ꯇꯧꯔꯤ
ꯊꯣꯡꯒ ꯍꯥꯡꯕ ꯍꯩꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯤꯇ꯭ꯔꯨꯁꯦ ꯉꯁꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯈꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯨ ꯃꯕꯨꯛꯀ ꯗꯤꯡ ꯗꯤꯡ ꯂꯥꯎ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯍꯥ